Dia Internacional di Hende Muhe. Juist, correcto. Dus awe ta dia di duna regalo of kiko ta duna brasa, duna sunchi, ki bo lo prefera awe? Awe ta dia di duna e Regalo. hende muhe ei un treat di Wendy's. Si, bon, bon pensa. Nos bai hasi esei di biaha, um, pasobra bo sa bri cabo di shete ori mainta, toch? Asina mes, for di shete ori mainta bo ta habri, bo ta haya nos habri den cinco diferente punto rond di Aruba, na Curacabai, na Santa Cruz, na Tanki Leendert, na Palm Beach y na Boulevard. Bo por pasa na nos drive-thru caba busca bo bo desayuno di Wendy's y tambe disfruta durante den transcurso di dia di e diferente promocion den transcurso di dia y den transcurso di luna e diferente promocionnan cu Wendy's tin. Sigur cu si. Conta nos sigui di promocionnan cu tin. Awe tambe ta eigenlijk djabièrnè hopi hende no ta come carni ni nada. Bos tin un special pa esaki? Asina mes, luna di maart ta luna di cuaresma, luna di hende muhe, luna di Aruba. Anto pa tur esakinan Wendy's tin algo prepara, pero laga nos cuminsa cu locual cu ta e desayuno y e de combo di desayuno di luna di maart cu ta e pancake with sausage or bacon combo cu ta bay na un prijs special di djes tres florin cu cincuenta cent. Esaki ta un combo cu ta consisti di tres pancake, abo ta scoge si bo kier esaki cu sausage of cu bacon, e ta bin cu su breakfast potatoes y e ta bin cu su bebida cu por ta un coffee cayente Juan Valdez of bo por cambia esaki pa te, orange juice, awa, refresco, locual cu bo ta desea. Dus for di shit or cabo bo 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 bestel e dus ta bin cu su ke ma su tres pancake nan? Tres pancakes, tres. Bo ta scoge si bo kier sausage of bo kier bacon hunto cune. E ta bin cu su batatanan di desayuno cu ta cora nan ta diferente, E si. batata hopi dushi me. Kiko tin bia djis pa e batatanan bo ta bai come desayuno aki pero bo ta full e cuminda aki ke men cora cu nos desayuno ta available te cu djesunor di mainta. Y esey ta pa djes tres cincuenta so? Pa djes tres cincuenta so durante e luna di mart pasobra esaki ta e combo di desayuno di Wendy's. Tremendo. Esey ta uno. Ok. Cua ta e otro special mas cu boso tin? Awo e combo regular di luna di mart ta bai ta e combo number un cu ta e Dave's Single Combo cu ta bai na un prijs special di djes dos florin cu 95 cent. Esaki ta un favorito di hopi hende. So ta bisa e ta e classic Wendy's burger. Bo ta haye traha e momento ey fresco anto awor aki pa luna di mart bo ta haye na un prijs special. Yes, e ta combo number uno, e ta bin cu su berdura, djes dos 95. E ta bin cu su batata. Bo cambia batata tambe of upgrade pa e otro batata? Bo sabe bo por bo por upgrade pa un diferencia. Ami ta gusta e manera cu e ta. Ami ta Pa mi e ta gusta e size ideal. Ami ta gusta cu barbecue sauce den dje. Ah. Si, Dus great. add No, ami ta on, banda. add on barbecue Aha. sauce. Den den e Pero bo ta Dave's pidi Dave's den Single. dje? Ami nunca pidi den. Si, Ami si, sa mi ta pidi pidi barbecue den sauce den dje. apart. Mi tambe ta sa mi awo mi ta bai purb'el asina tambe. Pidi cu e cu barbecue sauce extra Pasobra loke nan ta adicional den e pan. Loke nan ta puntra bo ta si bo kere cu keshi. Esei nan nan ta puntra. Si. Bo bisa si claro. Si, e ta bin si e ta bin cu keshi normal. Pero awel pidi tambe ora e barbecue sauce den e pan. Yes. Alright, esei ta Laga como mi sa. number uno. Esei ta pa merdia. Dus breakfast kaba nos tin kaba ku ta e pancakesnan ku su e batata ku sea bacon of sausage. I nos tin tambe ora merdia loke ta e combo number uno tambe. E yama Dave's Single. Asina mes. Bo no mester soltero pa come. Sorry? Bo no mester soltero pa come asi dus. No. Alright. I nos tin Pua pua pua. Kua mas ki mas nos tin? Pa manera bo ta menciona ta temporada di cuaresma y awe ta djobierna pero bo sa cu tin hende cu no ta cu ta come pisca no solamente riba djobierna pero tambe ariba djaranson of full e temporada di cuaresma nan ta bisa nan ta give up carni ke men pa e personanan aki Wendy's tin un combo Difícil, no? nobo cu yama e crispy panko sandwich of combo e si bo ta tum'e como sandwich e ta bay solamente pa diesdos florin cu cinco cent y si ta e combo e ta dieseis florin cu 95 cent. E kico e sandwich aki ta? E ta un un fish sandwich, e pisca ta un wild caught Alaskan pollock. Anto mi a bay wak ki sorto di pisca e pollock aki ta. Anto e ta un sorto di of e ta bin di e famia di bacalao. E ta mustra dushi si, bo sa. Asina mes, asina mes. E ta breaded, dus e panko breading aki ta un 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 bisa un pan raspa pero mas grandi. Anto e ta dun'é e toke ei crunchy. crispy manera ku e nòmber mes ta bisa, ke men e ta ègt un treat, e ta bin ku su sous, ku atrobe su lechuga, tomati, pan, hopi tur kos fresco i traha e momento ku bo ta pidié. Tremendo. Dus esei tambe por tur dia, full luna di mart bo por bestèl òf kon? Tur tur dia di mart. Pero, esaki mi ke pa bo pone atencion pasobra durante e weekend di Easter cu ta di bintinuebe di maart pa prome di april, e mesun combo aki ta bay ta na un prijs special pa solamente diestres florin cu 95 cent. Nice. Tremendo. Nice, nice, nice. Dus e ora tin diferente specialnan awor aki. Pa dia di Himno y Bandera, pasobra nos no por lubida riba esey tambe ta bay tin algo special, claro. Wak. Dia di Himno y Bandera, kiko ta nos tradishon? Bai kore rònt, bishitá e diferente aktividatnan deportivo, kultural. Nos tur ta pròp den outo, henter famia òf grupo di amigo, anto bo ta bai kore rònt di Aruba. Dado momento kalor ta bai dal bo. Anto e ora mi ta invitá bo pa pasa un na un di nos Wendy's y buska bo Oreo Frosty pa solamente kuater florin ku 95 sènt. Esaki ta bai bo sa freska garganta òf bo sa e tucho ku bo ta tin mester. Ando bo ta sigui cu e dia. Con e mele? Nice. E Oreo Frosty. Oreo Frosty. Ok. Ma yi cu mi cabo. Si, ma yi cu mi cabo, si mi ta errado. Mi di bo e Awo, por si bo ta namora di nos Frosty di mas nobo cu ta e strawberries and cream, Aha. Mi e tin ta problema na cas. obtenibel ainda. Si. E ta obtenibel ainda, cora cu e ta bay ta pa un tempo limita, ma bisa Tur tanten cu dia. tin den stock. Ke men probecha ami ta namora di dje ke men a pero ya bo mester E liña. Nos mester limita nos mes pero esei hunto ku e crispy onion cheeseburger or chicken sandwich tambe ta un di nos ofertanan pa tempo limita ke men probecha bo a purbe el kaba Alex e crispy onion? E crispy onion no no mi purbe. Loke ta e strawberry si. Mi ta gust'el pasobra e ta bin ku e dos diferente siboyo, esun ku ta crispy, esun ku ta caramelized. E ta hopi dushi mes, anto mi ta bai probecha prome ke kabo. Sigur ku si. Dus e ora tur e special ki boso nan tin ke men kon mi ta Andando. hesa kon kon bo sa kua ta kua? Bo ta hende borchi bo ta bo ta bo ta bo ta hende of bo ta bai online riba boso E ta Facebook? riba nos menu pero semper mi ta invita tur oyentenan di di Cool FM Pa keda pendiente di nos social media, nos Facebook y nos Instagram paso enanan boso nan ta keda ripiti si bo a lubida un detaye of bo ke sa nos horario ki informacion cu bo ta desea di haye di Wendy's bo ta bay haye ariba nos pagina di Facebook y di Instagram. Y delivery tambe tin. Delivery tambe tin, ta bon cu bo ta menciona Esey ta esey. importante. Claro, pasobra for di djesunor caba e servicio di delivery ta on, bo por haci bo pedido online anto nos ta bin trece na bo trabou, na bo cas, unda cu bo ta. Tremendo. Nice. Mi kier agradeci tambe, mi sa si bo kier agrega algo mas acerca di tur e specialnan cu tin, pasobra mi a keda cu hamber, mi a keda cu e Dave Single, mi a keda cu e Frosty, mi a keda tambe cu e fish. Dus tur com, tur come di come. Well, y ainda E nos falta breakfast. e biggie bag. Pasobra cora cu nos tin e biggie bag di desayuno y nos tin cu biggie bag regular. E biggie bag di desayuno ta bin cu dos diferente sandwich, ke men ta excelente pa bo compartié cu bo colega, compartié cu bo amigo na scol, compartié na cas. Of bo ta come bo so tambe por, pakico no? Y tambe bo tin e biggie bag regular cu ta e junior bacon cheeseburger of e crispy chicken mas bo five piece chicken nuggets mas bo batata mas bo refresco. Ke men nos tin algo pa tur hende na Wendy's. Y nos ta invita bo pa bo disfruta di tur e promocionnan aki. Tin di nan cu ta bay ta pa un tempo limita, tin di nan cu ta solamente pa luna di maart, pero atrobe tur detayes di esaki bo ta haye ariba nos cuenta di Facebook y di Instagram. Tremendo. Danki mi mama pa donde cu nos tambe awe mainta den programa tambe y pa duna nos hamber. Pa mi tabata un placer. Pa mi tabata un placer. Mi kier a desea boso un dushi djabierna, un dushi fin di siman. Mi ta spera cu boso ta. Bisa tri tur boso ladies den boso bida. Claro cu si. Y nos ta wak otro na e siguiente oportunidad. Sigur cu si. Yes, Danki mi mas. thank you. Feliz dia. Feliz Ciao. dia.